Hun tawp zan ei hang tlung a. Crusade program ang deu hlek a. A challenge a, in challenge amanih, a altar call ang zawnga hang thaw amanih, iemani khawm ka lungril chuong naw a. Pathien thu hi lungril hin tlan a sien la. Chu thu chun mi nam tlan sien la, mi nei sien la. Kha kha rama inthawka theina po po ei ni tienga mi Pathien Thlarauin a mi hei sawrpuna ding ti pang kha. Kha kha ka lungrila Lalpan sermon a mi pek dan hin khawmin ka hriet a. Vawizan khawm hin theina po po insuo ti kha ei thupui la ni zingin a zie dik ka hril nawk. Pathien thu hi a ṭha taluo leiin a tak phena hin a leng a tlan hlak a. Thil ṭha a ni ta hrim hrim chun a leng. Thlarau thilpek ei ti khawm hi en inla, thuhriltu, thuhril theina dam, sukdam theina dam a hung ta ei Bible-a khan ei hang en chun. A chu lai zinga chun, a Pathien thu, a Pathien Thlarauin a hrilna phen chara khan thuhriltu te lem, sukdamtu te lem ti hi a lem hin a zui vawng. Duplicate part a um ta hrim hrim chun a ṭha original part a um. Thil ṭha a umna hmuna a lemin a zui hlak. Cycle hi en inla part te lem a vang khawp el. Thil ṭha tling naw a nih. Part te lem a um rak le cycle ti dan. Ana zong en tu motor changkang tak tak hi part te lem. Genuine part ni lo. Foreign sneaker hung suok a ṭha taluo a ni ta lak a. Thla khat khawm an voi lo Burma an thawk hin hung thaw ve a. A lem tu hi a nal lem. Mi khawm a la, dawrtu khawm a hau. 1997 kum lai khan Damcherra Bazar-a khun slipper cheng 5 man kan chaw. Ka zuk indon khan a man kha cheng 5 an. Cheng 5 man slipper hang bun hrim hrim kha ka nuom a. A man a tlawm bawk a, ka lak a. Ka pheikhawk bun lai. Ka bag-a ka pai a, ka hei bun thei a. Damcherra le Kanhmun inkar khu leilak a la um naw a, lawngin kan chuong a, chu chu a la bei hram a. Lawng kan hang tlung a, ka hang fe a, Kanhmun MRP police station ka tlung chen khan a ke khawm an ko vawng. A tlo naw, khawp el a bial chi na dawk. Thil ṭha a um chun a lemin a zui hlak. Theina po po insuo hi Lalpa mi phutna ni leiin a lemin a zui ding a na. Chu chu a lem ram chu nang le kei hin lo lukpui rak raw ei ti ti hi inlau umin ka hriet a. Chuleiin chun a zie dik ka hriet. Chanchin Ṭha Luka bung 15-na, naupa tlanhmang chanchin a inthawk khan, bung 15 chang 19 tieng ka ta. Chu zoa chun chang 29-a khan hang tiem ka ta. Hi hi tuta ṭuma ei sermon hnung tak a ni ding a nih. Pathien thutak tiemin ngaithla ngei. I naupa ti tlak khawm kan ta nawh. I kuoma inhlawfa pakhat angin mi siem ve rawh, tiin ka tih, a ta. Chang 29-a. Nisienlakhawm ama chun a pa kuoma, ngai rawh, kum hieng chen hi ka chawm che a, i thu khawm ka awi naw ngai si naw a. Ka ruolhai le hlimna ka siemna dingin kelte khawm i mi pek ngai naw a, ti ni. A thu tak Lalpan ei chan senga dingin tharin mal mi sawm pek raw se. A theina po poin suo inpa sin thaw a. Kelte lo la hlaw naw a. A pui khawm lo hlaw ta um, chal khawm lo hlaw ta um. Kelte khawm lo la hlaw um a. Lalpa inthawka ṭhahnemngaina. Lalpa inthawka thaw lo thei lo nuna inthawka theina po po a suok pha chun hlaw a nih. Pathien hin nang le kei hi Pathien hin lawichal sawr anga mi sawr ngat ngat a, mi sawr chau a, mi sawr hun der hi a thil tum a ni naw a. A mi sawr zing lai ama khi ei sawr ve ding hin a pek a. Insawr tawn ei nih. I hi le ka ti ka ti la ei ring si ka ti ka ti. Zani zana ka zuk hril zawk ang deu hlek khan. Zura khatin thing an at reng reng chu, tieng lai thing at chu mi pahni ngai. Chu chu zura khat. A thiem lem deu chung tieng an ṭhang a, a thiem naw lem chu tlangpui hnuoi tieng an ṭhang. Kei khawm thing ka at lai khan a chunga hin voi khat khawm ka ṭhang naw. A chunga ka um ṭum hi chu, zel lang haw pei ti lang chaw le ṭum. A ni si, ṭan nawk ta ngei ti aw ti, ti ni ta hi chu a hnuoi te bawk hi ka ṭhang hlak a. Thing at reng reng chu a thiem lem chung tieng, a thiem naw lem hnuoi tieng ei ṭhang. Ei Pathien hin chuong ang deu chun insawr tawn ding ei ni a. Ama hi lem a hriet a, a thiem thiem deu leiin chung tieng um sien la. Eini a thiem thiem lo deu, a thiem tla deu hai hi hnuoi tieng ṭhang ei ta. Sun ni thlengin thing at ei ta, theina po po insuoin a ram hi. Insawr tawn ei ta. A sawl bik um lo ding. Eini khawm ei sawl ding, ama khawm a sawl ding. A hlawk khawm ei insem ding. Chu ding chun insawr tawn dinga ei Pathien thu hi, ei Pathien hi ei ta dinga ei pek a. Zawlnei Isaia ei tiem lem chun, nangni Lalpa hrietpuituhai, in Pathien chu in umtir ṭawk ṭawk naw ro. Nangni khawm um ṭawk ṭawk naw ro. Um ṭawk ṭawk lo mi pahni kara khan thathona, thei tawp suona hi a pieng hlak a nih. Pathien hmingin inpak raw se. Naupa tlan hmang hi Isun hril tum a nih. Chanchin Ṭha Luka bung 15-a hin inhmang pathum a hril a. A pakhatna inhmang chu beram a nih, a ta, beram inhmang tekhin thu a hril a. Chun a pahnina duli inhmang a hril a, pathumna naupa tlan hmang a hril a. Hmarkhawlien-a tlangval pakhat Silchar-a a tlan hmang a ei ti ang khan naw ni. Hi naupa tlan hmang chanchin. Ram hla taka a fe a, a ti lai khawm hin a fe le um si. Nun tlahawl takin a va khawsa a ti lai khawm hin umna pangngai a um zing a, tlan reng reng a. A tak tak sawn naw ro tekhin thu. A tlan hmanga a ti tum hai kha um zing hai an na. Lekha ziek pawl hai chun an dam lai ni lekha ziekna'n hun an hmang zo a. Dan inchuktirhai an dam lai ni dan inchuktirna'n an hmang zo ve nawk a. Sakhuo mi ṭhahaiin dan zakuon hak a. Lal Isun inhmang le a tekhin a. A i tekhin hai kha tlan an um thlang, tlan lo ruol khan lo inhmang an ti a. Vawizan hin inhmang ṭha lo, tlan der lo, tlan hmang hi zan hin ka ti. Ram hla taka a fe a, a ti lai khawm khan an hnai thei khawp el a. A rochan aia pa kuoma lak po po a va cheng vawng a ti lai an ngai kur lai ngai a ti lai khan. Midang te an sawn a. Ana chu tlan hmang a ti hai kha kawl a kan tam. Inhmang hi sa mai ti. Eini chu suola piling thu, thu hi inhmang ta em em ei sawn a. Ei Pathien thu ruok chun inhmang ta em em, ama ngaituhai inhmang hi zawng suok a nih ti hi thutakin a Thlarau Thienghlimin sui suok a tum hlak leiin Pathien hmingin inpakin um raw se. Thlarau a min ken har pha pha dan le an hmangna chin a hriet chu. Chang 19-na, hieng hin a hril nawk a, chu naupa tlan hmang chu maw, a pasie taluo a, a cher bawk. A, kei hi chu pa tak chu ka nei a na. Hi laia vawkpuihai hi chu ka u le nauhai khawm ni lo an na. A bu pe dinga mi ruoitu khawm hi ka pa ni lo a na. Hienga ka um ka um chun vawk hi ka ang del deu ding a na. Inlawi vat lang ka pa hi ang nawk vat lang a ṭhang naw hi mani u, a ti lai khawm an ni ruoi khan maw. A hril ngaithlahai khan chu naupa tlan hmang hi invet an ti khawp el a. Lal nau ni bawk an vet lawm lawm a, tlan hmang an ti zing a. Lal rama hin an lut thei thak chuong naw nih. Mi inhmang invoi ta em em, bohmang invoi ta em em hai bohmangna, mani invoi thei ta lo nun hi, thlarauin mit hi a sukdel ni lovin, suolin hi tisakna hin ei mit a sukdel ta em. Lalpan mi hip pek pek sien la, puonzar hi tui hlum thlen sien la, piengpui unau inhmu zai ta. Chu chu vawisuna ei ram chung kaina ding a ni ta tlat. Naupa tlan hmang chun hieng hin a ti a, application a siem a, a ti Isu. Ka pa kuoma fe ka ta, hieng hin va ti ka tih. I naupa ti tlak khum kan ta. I kuoma suok pakhat angin, inhlawfa pakhat angin mi sawr rawh va ti ka tih. Inhlawna ding va zawng ka tih. Pa khawm ti ta naw ka che a, ka nau ang khawmin, i nau ang khawmin mi lo en ta naw la, hlawfa pakhata, zugali pakhata mi siem rawh va ti ka tih, a ta. Inhlaw tum pa kha, a pa kuoma hei tlung char chun, hla taka um laiin pa na hmu a lo va tuok a. Hlawfa ni tumin a fe a, hlawfa position-a a pa'n a sie naw a, naua a lo ni. Pathien hmingin inpakin um raw se. Eini ruoi khawm pui maw. Lalpa, thi tlak ka nih i ti pui hi maw. I ni khawp el thi tlak i ni, zing dam i ta thi chieng i ti mi ti sien la chu a dam ding ta. Mi tling lo ka nih Lalpa, mi tirdak um ka nih ei ti hi a ni ngei maw, tirdak i um em el, mi laia um tlak khawm i ta naw. A thlanmuol tieng hin promotion i ṭul a ni mi tir sien la. A dam ding hi ei um ta naw ni. Lalpa kuoma ei application ang hin Lalpa'n a mi thung naw a. Hlawfa ni tumhai, suok ni nuomhai hi, naua min buk leiin a hmingin inpakin um raw se. Ei Pathien hmangai ei man thuk lo lo te aw. Nau lungril chu ka hne lo. Chanchin Ṭha Mathai bung 6 chang 9 a inthawk khan ei hang tiem chu. Nangni chu hieng ang hin ṭawngṭai ro. Kan Pa vana mi, i hmingin za um raw se. I ram hung tlung raw se. I dit zawng vana mi han an thaw angin hnuoia mi'n thaw raw hai se. Ni tin kan fak khawpin mi pe la. Kan chunga thil suksuoltuhai kan ngaidam angin nang khawmin kan thil suksuol mi ngaidam la. I chunga thil suksuoltuhai i ngaidam ang char khan Lalpa'n a ngaidam ding che ni sien la. I ngaidam dawn la hin ṭhang ka ti ti hi kan ngai. Ei hnina anga mi dawn ngai lotu Pathien ei nei nei. Hallelujah. A hmingin inpakin um raw se. Kan chunga thil suksuoltuhai kan ngaidam angin nang khawma kan thil suksuolhai mi ngaidam la ti hi inkhawm ṭin tawma ṭinna hmangruo pakhat a. Hi hi ei hril hma suok ngam naw. Ei hril te hi chu conductor-in ṭi nei tiu ti ṭul naw. Ei ṭi nei, ei ngai poimaw e. Ei ngai poimaw chu ieng dang khawm a ni naw. Kan chunga thil suksuoltuhai kan ngaidam ang hin nang khawmin mi ngaidam la. I chunga thil suksuoltuhai i ngaidam ang char hin Lalpan a ngaidam ding che ni sien la chu ei dam sawt tawh lo naw. Ei ni rai chu ei ngaidam ro, ei hang sa. Na ei hau a. A tam deu deu ta lo lo a. Ka tin ta nawh, ei ta. Ei chunga suksuoltuhai ei ngaidam ang Lalpan a mi ngaidam naw a. Ei ngaidam naw ang hin aman a mi ngaidam lem thung a. Eini chun ṭum khat thil a ngaidamna ei puong a, inti ngaidam dingin ka testimony ei va ti naw. Lalpan a mi ngaidamna ruok chu chatuona dinga natna um ta loin damna a puong leiin a hmingin pa ti naw sien. Chu chu ka damna ni ti hi naupa tlanhmang nuna pa ngaidamna hei tlung si chu maw. Tlanhmang nawk ta lo ding. Thei tawk a theina po poin suo a, inhlaw ngam nun a nuna hring suok ta tak lei khan. Inhlaw ngam kuoma dingin, inhlaw ngam pa chan lo dingin. Puon ṭha tak kha la ro. Inhlaw nuomhai chan lo. Suok ni nuomhai chan lo a nih. A kut a kut se mi hung inbuntir ro. Suok ni nuomhai chan lo. A ke a pheikhawk hung inbuntir ro. Suok ni nuomhai chan lo. Sebawng thau tak kha va la inla, ruoi an ṭhe ding a nih. Sawl ngamhai, theina po poin suo a, siehlaw pai tawk phur nuomtuhai kuoma hin Lalpan sebawng thau tak hmanga ruoi ṭhe pek a lo tum a ni ti. Eini khawm maw unauhai, ruoi inhnik tak mi ṭhepui hi Lalpan. Khawvel mihai ṭhang phak loa ruoi mi buotsai pek hi Lalpan. Hlawfa ni dingin a pa ka hril a, nau a lo inbuk a. Nitin kan fak khawpin bu mi pe la, tiin ei ṭawngṭai. Ei nina ang tak hin Lalpan mi don ding ni sien la chu ei fai rel hi va chin thei aw, thei aw. Nitina ei fak khawp char bu hi a mi pe naw a. Ei ni angin a mi don naw a. Nitina ei fak seng lo, chatuona ei fak seng lo, thlarau tienga laltumpang hi ei ta dingin Lalpan mi pek a. A neitu ama hi ei ta dingin a hung inpek bawk a. Fak khawp nihai kuoma fak seng lo pek i nih. Chu chu hmangaina nun chun naupa tlanhmang Lal Isun a hril pa kuoma hin thu hei hril chu. A hne em em, nun hi hne em em a. Chu zo char chun taima deuin tlanhmang ve lo a um a ti hi hung hril ta. A tlanhmang pa chanchin a hril a hril lai khan, a kawla tuhai hai a man mi var mi thienghlim mi fel ro lo um khawm han an ngai thup a. Chu naupa tlanhmang chu van ven de aw, a vang mawl em em de aw, an tan lungril an hmusit a. Anni chanchin le ti reng reng hin inman thei der naw a. Chun a nau upa lem a hung ti chak an ti chu ei ni ei del thei hi aw an hung ti ta a. Ama chu lo an thawkin a hung a. Zingkara inthawka sun ni thlaka pa sin thaw chawl man lo. Theina po po insuoa rawngbawl a na. A theina po po insuoa pa sin a thaw kha. Ama tieng panga hadamna inthawk loin lungsenna a thawk tlat el a. Pathien rama hin maw, ei thaw rawn ve na, Esauin a ṭappui rawn tak chu ieng dang khawm a ni naw, a sakhi kap khup a nih. A sangpa Jakob hang en a, sakhi hlak kap lo, silai khawm bet puk ngai reng reng. Ama zing tieng an tawk phul lai dit tawka sakhi va hlawm kha. A hang in en a, aw, ngal ṭil rakin. Hei en a, ka sawl le. Saw sakhi kap thei lo pa sawn maw. Malsawmna la um ti ro, lungtu malsawmna chu chang el si. Ei ti. Pa malsawmna dang i nei ta naw ni, a ti le, pa'n nei ta lo ve. Ka pek vawng ni, i sangpa kuoma kan hlan bawk. Ama chu lal dingin ka siem a nih. Pakhat bek khawm i nei naw ni, ei ti le, a pa khan vek ṭawng ra ṭawng ta mani ding a nih. I umna ram chu Lalpa, van ruotui dawng lo ram ni sien la, hmun ṭawlna hmun. A ram ṭhat naw ma ma thik naw lo. A sakhi sa hang en naw kan le fak hlaw ta bawk lo. A ṭap naw ki. Sakhi kap thiem tawk chara qualify kha lo ni bawk si a. A sakhi kap kha buoipui a. Va hlawsam sien la pa kuom han nuom a ni a nei le. A pa'n khawm i sakhi sa ding a ta, ka kap ṭhel a. Tu hi sawng ding a um naw ti ding a. Khuo pakhata nikum khan a thi ta a. Pa pakhat. Sakhi chu lo hang kap ni awm a na, sa lo hang sa. A ri a ri a ri hau lo. Zani zana ka sakhi kap kha chu i sakhi mani fak thei khawm. Hang khawm a hang. A chek khawm hawk thei khawm a ne. Ei upa nu pakhat khan an phui danin thlak lo maw, an phui thlak a chek chun hnik te van awm a lo ni. Ama chu, an phui thlak in la khawm hang ngaina um naw e. Ka kap ṭhel a ni naw. Kap ṭhel sa chu hang ngaina um naw. Ka fuk hman min, Esauin zawngna ding hre ta lo, pa pe thei ta lo lai. Kap ṭhel chu chu aw tui hang hang ngaina um le. Sawl em em a ram vak hai. Ei Lalpa sin sun ni thak a thaw hai. Vawizana fe khawmtuhai hi, kel te hlaw lo iengzat um ei ti aw ti hi ei mi tieng hang en inla. Ei hlawsamna hi Lalpa tienga insiem ṭhat a hmang lem lo a. Thaw tlawm lem hai vuok natna i hmang a ni vei vei chun. Thei tawp insuo hi maw, Lalramin a dampui le a natpui zie. Ṭhel vat ding a nih. Chi thla hma ngei. Ram a la. Suok pakhat a hei ko a. Suok pakhat kuoma chun la hung rawh. Insunga, kan insunga thil tlung hi iem a na. An insunga thil tlung a hriet naw chu in neitu. A pa insunga thil tlung kha nauin a hriet naw a, suokin a hriet. Pathien ram sunga thil tlung hre ta lo. Pa le naupa thlarau thil hun bi hun hre chawk a hre thei ta lo. Entu, hla phuoktu'n pa le naupa ram an her liem tin laia, sum tam an her liem Lal Krista ti ang elin, pa huna chu ei inthuruol an lo. Mosie chun tuipui sen a vuok chat ei hang ti dan kha ei hallelujah do, ei pawm. A ni dim a ni ti khawm hei um. Pa Pathien, Pathien thua ei inthuruol a. Naupa Pathien thua Bethlehem-a pieng a. Israel han an dit naw a. Einihai ta dingin sandamna kawt a hung inhawng a. Ei ta. A chu lei chu ni naw ni. Israel han an nawl a an pei hnung kha. Van lal reng ropiel ral lunghlu ka hmu ta. Ei ta, inti lunghlu nei, ka nei sa ai hlimpui em em a. Hlimpui khawp a ni a. Naupa Pathien thua khawm ei lan thuruol pei a. Thlarau Thienghlim Pathien thu hung tlung ta a le. Ei chen naw ro a. Ui inver se ang deu. Ui inver se khawm ku hi aw, tui, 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 tui an tam khek an khek a, yang pe chu an dawn ngam chu le. Lalpa i Thlarau Thienghlimin vawizanin sin thaw ro. thaw nawk bawk. Hmu pei hi um naw ni aw. Ka haw kan ka thaw nawk ve kan voi kha. Thuhril an mi ko ding ta bawk. Kem zo revival tlung. Ṭha deu a zuk lam reng reng um lo. Pakhat kha mi baw bui zawng zawng kha na pei el ta. Hi nu hi chu aw, a hlim naw le mi chawk buoi, a hlim le mi chawk buoi ka ta ka lungril. Va ṭuma kil khata, lai ka malsawm ka lo, mi va baw buoi ka lo, va ti ka tum a. Ka lungrila hung inlang hmasa tak chu. Chungtieng an thawka varna thlarau hung thla chu a tir nan thieng khawp a. A chang kawi naw ngai naw a ti dam a. A chang dan kha, a chungtieng pan mawi ti le keiin ka ti kha, a lo inang naw ni ding a. Pulpit-a inthawk chu ṭum ka ta, kil khat a van hnuk phei ka ta lai chun bei raw se, midang chawk buoi ta naw raw se ti kha ka dit dan. Ka ke ka zuk pen tum chau ka ke khu ka pen thei ta naw ni chu. A mak ni. Kei hi. Lalpan kei hi phal chin phal naw chin a nih ti kha ka hriet ta. Chu char chun Pathien thu ka kuoma hung tlung ta zawlnei Isaia ni kha. Tuin am Lalpa thlarau chu thil thaw dan ka thil hmu hlak a. A remruot pektu nia ama inchuktir thei ding tu am a um a ti hin a mi hung biek ta a. Kan tim ta ṭawk ṭawk a, a speaker kha a zak se takin ka ṭhang ta chu. Pangchang deua Pathien thu ei hril Lalpa zar a na. Kawk ei hang tuok phat phat hi chu ei inzak zing zing hlak a nih. Thlarau Thienghlim Pathien thu hung tlung a, an kawkna hai hang dik rawng an kai nawk. Ei ṭha ti dan sin inthaw tir ei tum. A thlarau sin hung thaw dan laka tuhai mani hung hmang a, a kha hai thei hmu pei lo chi rawk khan lo ni nawk bawk si a. Ei ang ena a va ṭul naw de aw. Ti ding hi tam a. Ṭul ei ti lo em em hi. Ṭul ei ti hun hi Lalpan a hmang ve tlat bawk si a. Chu hun chu ei tel te hlaw ve na ding hun hi si. Ana chu ṭul ei ti thei der bawk si lo. Langthei rama ding hlak chun zing tieng a thawk zan tieng chenin sin ei thaw, ei pa ram ei bawl, ei saw si. Thaw, te ei ti. Ei sawl a ni Pathien rawngbawl hi, ei Pathien bik khawm a hung a. Ana chu ṭhen hi chu a sawl em a, hi chu ma hi chu hlaw suok rawn te, hlaw nei chu. Rorelna khawlpui ei hang ni a, le ro ei hang rel tlang a. A sawl sawl huoi an ṭhang nawk a. A ni thei naw ma ma ni. Theina po po insuo khawm hi, Thlarau Thienghlim thuneina hnuoia, ama control-na hnuoia an naw chun, mihai kiu sukna lo inchang nawk bawk si a. Ka pa insunga kan ina thil tlung sa ti thil am a na, ka ri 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 in ri am a na, ei ta. Inzak chu hre naw le. Ka ri hriet hi ieng ri am a na. A ri hriet khu ka ieng ri am a ni hriet le. Ei ri hriet hi ieng ri am a ni ei hriet ta naw chu na maw. Thlarauin kohranhai lai sin an thaw pha chun, ei ri hriet hi ieng ri am a ni ti hi ei invai a. Tuhai kuoma ni maksak deu dingin thu hung tlung a, pawm thiem harsa ei ti a. A tu chawk buoi lo hin ei buoi, ei buoi a. Pa Pathien thu ei inruol a, Naupa Pathien thu ei inthuruol a, Thlarau Thienghlim Pathien thu hung tlung chen chu le, zie hin ang naw deu. Vawizan hun Thlarau Thienghlim sin thaw ei leng a chu ei hung tlung si na chu. Zie dang dang hung suok naw ni. Mak deu deu el. Hi hi chu thlarau a ni thei hi am a ni ti ding hung tam. Ei lungril Bible-in a chang mawi naw ngai naw a ti bawk hin a mi kar nawk a. Khing tieng a zuk sawisel ding hlak chun Thlarau Thienghlim le hrilsie chu ngaidam thei lo a ta. Ngaidam lo pawl a ṭhang ei ti ti ei inlau. Dit mang lo, sawisel ngam mang lo hin ei in en liem vel mei. Kum tam hin ei inhawng chu. Sawisel ngam bawk lo, recommend dinga chang nuom mang lo, dit bawk si chang nuom bawk lo. A ri hriet a chin pakhatin a hril hi a nih. Hi hi nih, i nau i sangpa nawchizawr laia sum va tlan ral vawngtu pa kha maw, a ro chanhai po po la pa kha a hung inlawi a. I pa puon ropui puon ṭha a pek an siltir a, kut se bik pheikhawk an buntir a. Nal a, nalin lo inthuom a. Sebawng thau tak veranda-a bawk ziek i hmu voi tu i lo fe tawp a. I tuoi, i tuoi a, sam hi ding a, i pa pa ta, i pa le, i that phal lo a ti kha. I sangpa ngei a that a nih. Ka pa ko. Hi hi chu bak a. Theina po po an sunga chu bak sang hi hau a nih. Pa hin nau an ko hlak a ni ka ta. Ama hi chu pa va ko lem a na, a pui kha. Eini kham hi dik char chun chu aw. Ei pa hi eini nei ko lem a ni, aman mi ko sien, mi be sien, mi hril sien ti hi ei chawlna chu ni tam naw. Be rit rit pei koi tam rak ta le. Aman mi be sien, a mamaw le, mamawna mi nei le mi hril sien. Ei lien e. Van inruk hman ei na kawrin tuor lo, ṭek la hman tuor lo, khawlai sien, ti tak tak sien, ei ti lo, dar hmang. Hmangaina rawl ri Bible thutak hmanga min fuina rawl hi hun tawk a. Ka pa va ko rawh. A pa hunga ngai rawh. Kum hieng chen hi ka chawm che a. I thu khom ka sel ngai le. Ka ruolhai le kan insukhlimna dingin, picnic-na dingin, insukhlimna dingin, kelte khom i mi la pek. Thei tawp insuoin, theina po po insuoin, zinga khawma zan tieng chen sin a thaw a. Khang lawm lawm khan a sawl a, kelte lo la hlaw naw, lo la hlaw naw si kel hi. Ruolhai le insukhlimna ding. Zu rim in nam ta lo, lam thei suola fihlim ta. Kohran ṭhuoitu un tak tak ta hai, nu le pa vawizana tlan khawm hai hi ngaituo veng veng tu. Mi ringna sunga ruol le inpawl hlimna ding, thlarau mi kelte la hlaw lo a sin thaw hi sa mi um ding aw ti ngaituo khawp a ti. Ruol chang pahni hi tin lam sa vawng an hmu. Pakhat pa khan a hmu a, savawm ka hmu ti char khan a tlan phut a, ruol pa khan a hmu reng a. Pakhat chu sawl ta lo a, tlan a, hmu naw lem pa kha tlan hra hra lo thlang a. Chun hei tlunga, a hmu lem pa chu, bai, ka savawm hmu lien zie chu maw, ei pahni mi fa sin mi fa khawp naw. A lien, a bau khawm a lien, ha khawm a sei ta. A tlan ve ve na chu hmu pa na na, na khan chu sawl a, sawl in thawk phut phut in a thil hmu hi a hril a. Hmu ve lo a tlan pa kha chu sawl a, sawl in thawk phut phut in a ngai a, ka ro pa hril ding a nei ta. Tlanna in chen char bawk si a, hmu ram in ang lo. Su ni thla thla ka sin thaw thei pa tawp in su bawk si a, kelte lo la hlaw lo, ka ruolhai le kan hlimna ding khawm mi la pek le. Pansakhai le inpawlna dinga thlarau tieng kelte malsawmna la dawng lo pawl um tawp el hi um ko ra. An hming lam zata ka um, um naw lai nei lo um zing el. Vawizan chu um naw ning ti khawma ka um. A um nawna dinga ei ring khawm um tho. Um kohran. Hming lam ringna hmuna um zing kelte hlaw lo. Thei pa tawp in su. A zie hin dik ta naw reng reng. Mi nan hmun hril a, hmu lo na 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 chu ngaithlak ka si le. Ei unau, Phulpui hai ken ti le, pastor di sak hmun hril a, nikum Delhi ka fe. Savawm in a se hmun ta lo a ti. Na thei bawk savawm, tlangram savawm le ti se chi. A voi thumna ding lem khan chu chu la savawm a hung tai te na tlan siet khawm a tum ta. A thum cha tan lu hi ba he. A va na rek awm de aw. A se ngei ngei ding a nih. A rim sik kha. A ri hriet ieng ri am a na hre lo. A pa kuoma, i thu khawm ka sel ngai nawh. Zawm naw lai ka nei nawh. Ka ruolhai le kan inpawl hlim ringin kelte khawm mi pek nawh. Nilai zan tiin la um bawk. Inrinni zan um bawk. A fur a thal a um zing um kohranhai. Kelte haw thei der lo hai. Hun thar ni thar a hun chawngkai a ei hang inruok a. Kohranhai beram ruok ka tum a, hienga bu tak an beisei lai. Aw, hienga mi kan kelte chu hung ṭhet ta naw ni mei ti lai, lo la hlaw nawk reng reng lo hi um nawk a. A awk fuk ta awm hei ti le awk lo bawk hin lo um chin nawk a. Ana chu kha pa khu kha thu awi ta naw ni. Thu awi ta lo a, a pa har. A sangpa hang en a le smart ta bawk, ama hang en le phing a ṭam bawk. A sangpa na ha thil zing, ama kawr bawk. A pa bawk a tawng nawk a. Tling lo a ei ngai hai thlarauin a thun si pa. Amen seng lo, hallelujah seng lo a, a kan lai hin. I chang ngawi ngawi el hlak a. I ruok rong rong hin i hriet hlak a. Chuong mihai nek chun i tling bawk si a. Theina po po khawm in suo bawk si a. Bul ṭan ṭhat ma. Amen. Fena ding hre chuong ta lo a, fe zing nek chun kir vat a lam indik a fe hi a hlawk. Fena ding a hriet. In tieng a hang en a, a suok hai an hi. Sangpa laka nal nasa sin him si. A pa kuoma khan a kheng pu rel ra, nuokna ding ngawt a zawng bawk. Vawisuna ka sinthawna ta kut ei en a kut puor phek phungin. A kelte bawk, a sebawng thau tak bawkna hmuna hang en a lo um ta bawk lo. Kha sebawng thau tak kha khawlam a um a ta ngaituo zawk le. A suol a duk tak lo a sangpa phing a lo um vawng ta bawk. Ama tei naw em em pa hang ṭam sawl an fai bawk. A pa bawk a kap nawk. A pa, ka naupa, lungawi deuin um la. Hlim deuin um la. Ka nei po po hi ta hi. A hei. Hlim thei chu ṭha. A pa nei po po kha a ta na. A chang naw tlat hi. Van hmuna hin Krista mal nasa takin a mi sawm a. Thlarau tieng malsawmna tieng seng lo mal a mi sawm a. Iengkim ei ta ni i chang si naw chu. Silchar hung huna motor showroom hung thla ding ding a tam. Lawmna a vawk lo that nawk chin le. Ta ni lo a. Inchawk chin chan i chang. I hlaw sung ngam zat chan i chang. Hlawfa chu an sawl rak naw ni khawm. Tulai rate-a chun 300. An sawl deu ni khawm 300. Khaw ṭhat ni khawma 300. Rawching ni khawma 300. An hlaw chin chan hlaw an la. Thlarau tienga khawm ei hlaw chin chan hlaw hi Lalpan mi pek hlak. Vawisuna kawr ruok em em a, kawr rawng em em a i lo um a ni chun i hlaw chin chan hlaw pek i um tina. Ei inhlawna chin chan hlaw hi um pek. Khuo pakhata ei upa pakhat chu aw a hlawfahai chu suk si deu mai. Pakhat an khul rawn deu ka mang seng nga. Sin thaw lai an khul rawn deu. Va ṭhang ve ngei ti tin lau. A tlan hmang pa na na, pa pakhat thaw fukin a ṭhang nawk ta a. Theina po po insuo dinga inhlaw ta ka tih. Hi ka kut hmang hin sin thaw ka ta. Sawl a ṭul a sawl ka ta. Rimsik a ṭul a rimsik ka ta. A thawn mi pe ta naw ro. Ka rimsik hlaw hmang hin ka khawsa ve ding an ta. ti ngamtu kuoma a thlawn vawngin a pek a. A ziek ang thlapa thaw ngat ngat pa kha hlawmuol a la nei naw. Ka insunga um po po i ta vawng a nih. Kelte buoiin buoi buoi naw rawh. A pui khawm saw i ta. A chal khawm saw i ta. A unau a phirpui pa khawm saw i ta, ei ti khawm khan dam thei chuong. A chal lien deu khawm saw en rawh, saw i ta ni, ei ti khawm a. Kelte ka hlawm le. Ka ruolhai le insukhlim ding. A chala man sukhlim tum lo, a ke kher khera insukhlim a tum bawk, hlaw dawk zo bawk lo. Ei hlaw ding tawk hmanga thlaraua inpawl hlim dingin, ruol pawl hlimna ding khawp min hlaw suok ding a tum laiin, hlaw suok i nei si naw chun, sawl bawk a nih. A tawpa pan a buoi thlang hi lai hin rel fel naw man hun ta. Insunga sawng lawm lawm a, malsawmna tlung zinga va fe ngei ti hung rawh. Hlim deuin um rawh, a ta. Hlim lo. A pan, thu i awi ka hung lut rawh ina, ei ta. Lut nuom bawk lo. Ina ko a le lut nuom lo. A lut nuom lo maw ti lai, i thu khawm ka sel ngai lo. A lo hung ti lo. Chuonga thu awi che chu hung lut rawh, a hang ti le lut nuom lo. Thu awi ni le hung lut rawh, a ta lut, a pan lut kha ang tum a le, i thu khawm ka sel ngai le, a hung ti nawk a. Thu awi em em Lalpa thu sel ta lo hai pui. Mi hlawsam an um thei. Chuong mihai chu lang thei ram taka theina po po insuo chun mi ve tak a nih. Vawizana theina po po ei insuona hi a san a nih. Ṭhuoitu ka ni ta leia ka thaw a ni chun ka ni naw ka chawl. Kohrana beisei nei leia pu i ni chun i hlawsam pha i buoi naw. Thaw lo thei lo thlarauin a tir tlan che a ni ruok chun, i nuom nawna hmuna khawm i ban phar i ta, i kawnga mihaiin khit pek an ti che a. Nanga lam sat hraw naw mi ta, Lal lampui hraw ta mi ta. Hmusit pan ser a lo tam deu a ni khawma, amen ti i sak ni. Chu chu Lalpan a mihai a ṭhuoina lampui. Mihriem hin ieng hun am theina po po ei insuo a, phurrik ei phurna hmuna, delriktu a umna hmuna. Kg 1 chau bufai khai dinga kawsila ka ṭul. Ban hi ka ṭul ka ni fel thei. A bag ang ni pha chu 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 maw. One, two, three hi ti nge. Sap ṭawnga one, two, three ei ti umzie um a um a ni aw. Kha ma pen kha hung la ta tin one, two, three ti a la ka ṭul le. One, two, three ei ti ta hin chu aw. A chin tham ta naw. Jakoban hlimna khawp, kekawr pawt singna khawp. Nupuihai ta ding khawma puon bil sawi singna khawp thila one, two, three ti a. Chuleiin, Lalram hin mi delrik sien la, tho dawkpui ding khawma one, two, three tia kam petin, Lalpa ringsanin, Thlarau Thienghlim ṭhangpuina le theina po po chu Lalpan cho dawk a tum. Hallelujah. Chu hmun chun naw. Pathien nauhai inlangna hmun chu maw. Ram hlaka sie ta pan bei si a hi. Pu ṭha nuom lo, Lalram fim thawna ang chauha ngai an pu pei bawk si a. Zawlpal tienga mi ka lungril a um a, hril khawm ka hril ri naw. Zawlpal kha tlangval hmel ṭha, hmel ṭha. Ngaizawng a nei a, a hming chu tu. Nunghak hmel ṭha tawp. Mual zapui an kara tla a. Nuom hun huna inhmu thei lo. Innei dinga sum le kuong an ditpui lo. A dang nawk a. Nat lawk taluo um loin zawn pal ti khi tawk. Khawsung mi an hung khawm a. Entu zawl pal a thi a, a hmangai nunghak Tuolvungi, a hmangai thi ni tum le a ni tum a nih. A sakruong hi a chu a tum a nih. Tum a ko dingin fe a ta, an hei ti chun an hei zawng an um ta lo. Mual zapui dan nunghak an um tlat si a, khawkar hla an um si a. Vaber a hung a, vaber nang Tuolvung ko thiem i ti, an ta. A vaber hlak chun thiem e a. Inti thiem em em khan mi thiem ni kho khan. Thiem thawna hang ko rawh an hei ta, hei ko ta. Ber ko li lawk, ber ko li lawk. Thiem naw ta ro. Va ko la hung ko hung a he ta ro ve. Dai le ram deng thla ta vuong par hman lo. Dai hmawr zun mawng lo si. Tu chera vaber hnawng se ni chu lei chu a nih. An ta, ei pi ei pu hai. Va-ak a hung nawk a, va-ak en ta Tuolvung a thi a, zawl pal a thi a, a hmangai Tuolvung va ko a ṭul a nih. Mual zapui dan vuong hlima va kotu dingin fe thei ti. Tuolvung ko thei mi ti. An hei ti chun va-akin thiem e, a hei ta. Thiem e ti hai, hai kha thiem naw hai ma. Ei pastor pakhatin a hril lem chu. Va-ak nang Tuolvung ko thiem i ti, thiem ngei naw am a ni, BD zo chau ei ti hi. Numpawng BD zo ringawt hin Tuolvung an ko thei chuong le. Numpawng doctor degree ringawt hin hmangaihai a ko hawi le. Hmangaihai ko hawina nun chu. Se haw ni ngam hai hin ni ta. I sawm mi siem rawh ti ngamtuhai ni tla an sawn naw. Ka pa va ko rawh tia pa khing ngamtuhai ni naw. Hang ko sin ta, an ta. Nang ko ko ko. Mi thi mi lusun ta lai. A in i thiem naw, ka thiem naw ti ta, thiem e ti ta, a sa. Kuman man zuk de ho, ching lai ba tla vuong par hman. Hung suok a dum. Tu chena va kan dum suok dum chu le. Vahui a hung ta le hui va pe. Vahui nang Tuolvung ko thiem i ti. A nang ti chun ma chun thiem lo ve. Kei chu ka thiem lo ta an lo. Ka thiem naw tia tawpel thei khawm an naw ni en ta. Zawl pal a thi a. A hmangai em em nunghak Tuolvung. Hmangai sakruong a chu la chu la ni. A ki la chu la ni. Va ko la. Tuolvung ha, Tuolvung kuoma ngei fe la. Mual zapui vuong hlimin va ko. Ka thiem naw kei chu. Ka thiem naw ti la tawp thei an naw ni ei chanin a zir ta. Hang ko sin hrim hrim tam le. A nei ta. Vahui chun a hei ko. Hui e, hui e, ka dite hui. Hmangai zawl pal a thi an ti, Tuolvungin va ral raw se, ka di e zawl pal a e. Thiem hin ti ta lo. Thiem an ti ta lo ngai nu um an ti a. Pakhat kan to ro. La fe dal. La chu. Hang la la hei ko sin na. A hang ko sin nawk a fe el thei ta lo Tuolvung kuoma. Hui va tein hram hi hre kha va leng a. Vawizana kan thu ngai chu a ṭha ni. A va ta. A hawnin an hung a, an ngai a, tir dawk tum lo a. Eini rawi chu ṭha ei ti le ṭha i a ti mei tawp a. A ṭhatna khel hi nei nun hi sanin man sien la. Siehlaw ringkawl min phurtir sien la. Sum ringkawl min phurtir sien la. Sakawng thar tak ruoi hi an man mi ti pui lo man naw. An hoi hi nei chawl so. dan hi kheng chu ngai. Tienlai leng hau roi hai kan ti naw, li kol an hei phur chu. A lien lienin phur hra. Vawrsemi pan e hi min thaw ngai ti ta. Ringkol ka ringa phur zo lo, kor tienga lak zo lo si. A pai kawng a ringa, ringa siem kha, leng hau roi hai an hang phur si a zo um lo hai. A chi tak pan hang phur lai tak le, Vawrsemi pa ka zar lunga lo zal lo, chawm ka ri pa. A chin tak khan a tlan pui dang. A chin tak khan a tak. Or lak zo ka man. A ringkol a sui ka le. A phur tum tum an inthung thei naw pei. Hang inhram nawk rawh ta, hei inhram nawk a. Thiem hin ti em em a le, va fer le. Tuolvung va ko rawh le, Tuolvung hai umna tieng chu vuong ta, va hui chu. Muol zapui a vuong hlim a. Tuolvung hai tieng va na va fu chu ta. A hang inhram ta. Hui e, hui e, a di te hui, hmangai zawl pal a thi an ti. Tuolvungin va ral raw se, ka di e zawl pal a e. Tuolvung hin maw a hriet pei ta naw, a lu hin thi bil an ti. Fei a sung ang. Ka hmangai zawl pal a thi ni maw, i mi ko tak zet a ni chu, hram nawk la ka thiem tui bek dawn ni ta. A hin hram nawk a. A sakrung hmangaina kuta chul ding le tlak dingin a hin siem ta. Ana chu va ber va ak hai thiemin ti ruol an tlai sawt ta lo a. A va huina ko thiem ta maw ti chara le organizing committee an kol sawng nawk a. A ko tum takin a chang thei ta naw le, Tuolvung umna hla bawk si a, zawl pal ruong chun lo thu. An khuo hei tlung chun, naupanghai kuoma, "Bawihai, zawl pal thlan khawlam a um a?" ei ti chu. Hla thu an lo dawn. Zawl pal thlan chunga inṭawpar vul chu he an lo ta. Zawl pal thlan chunga chun inṭaw thing a mawng a, a par, a par a chu an ta. A va sawt ta awm. Pathien thu hi a ṭha e ti ringawt rama mi na kol a kol pha chun, mi tam tak sansuoka um ding hai hringna hi. Chuleiin chun vawisun hin unauhai, ei thunei hi hring dawkpui ngam ei ta, ei chang chang changpui ngam ei ta, tuorselna le ei nun intlawm sien la. Tuorna le harsatna hmun hin theina po po hi Lalpan sawr sien la. Pathien thu chu tuorselna le an tlawm naw chun a tak chang lai. Pasalṭha pak per pur a um ngai. Mitthli ṭap der ei ti hi chu tlangpui naw, pasalṭha ti ngai naw re. Pasalṭha hin ṭap zen zen naw. Khuo pakhat a khawm an ti naw, motor accident a. Papui pakhat a kut an hit ni ka lo ṭap. An hang thlem a, va buoipui ṭap ṭap naw ra khang mi mi ṭap pui chi khawm an naw ti le ṭap nasa deu deu. A tawp a, tlangval ko, i chau ta lo. Kut inhlit met i ṭap pui an ri kuoma pa len ka ring a bawng bawk a to ṭap ṭap. A ring bawng bawk a ṭap ṭap. Kut inhlit met a ṭap. Ṭap ngaina khawm a um naw, ṭap thei ding ni hmu hi ring ta lo re. A ring a thlek nawk a. Kuoma pa khan a ring a bawng bawk a ṭap ṭap. Chuleiin Lalram hi unauhai, Orpa nuna khan ei hang en chun a ṭap khum a, a fe san a, Ruthi ruok chun a chel pal a. Ei theina Lalpan hang sawr suok a, Lalram a mi hei incheltirna hmuna chun ṭap chang hmun se khawm ṭap hman naw chang hi lo um ve nawk a. Mi chel pei naw lai khawma chel ngam a lo ṭul tlat bawk si a. Chuleiin chun Lalram a mawi naw ding nek chun khaw kei bawk hi ti ngam ding a. Lalpan ei hringnun mi buotsai a thil tum a ni hi. Vawizan hin ei thar ka nuom a nih. Lalpan a thu mal mi sawm pek raw se. Le conductor kuta khan ei hlan sawm.